Puducherry Police or Burakaw Police can milikina operation krade Assambra Division ge tourism. Rupees 54 lakh kimat cyber fraud case connection de. Assam Agriculture Minister Atul Borabra April 22 Palkam terror attack day Muraidia laga Adil Hussain Shah family ke visit kurishe Assam government la behalf day condolence dibule. Tripura Chidu hilly state bishi barish girabra Agartala शहर ला अलग-अलग जगह रे फ्लड हुई जैसे especially West Tripura district administration का citizens कान के सुरक्षित जगह रे evacuate करिबले निमित्ते measures लशे Arunachal Pradesh the bishi dango barish girabra bishi जगह रे flash floods और landslides हुई जैसे जिंदुब्रा no जोना जान जैसे और रास्ता bridges घर और farms कान बिया करी दिशे Home Minister Amit Shah Sandidin West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee खिलाफ कोशिश की ताइबा Operation Sindur खिलाफ oppose कुरिशे और Waqf Amendment Act खिलाफ Muslim ला vote bank पाइशुगुशे Hello viewers, I'm Nltv Nagamese Primetime de swagat korese. Moi se chumangla phom cover kan details pra janai thibo. Advisor Imkong L Imchandra May 31 de Long Lane or Zunubodo de Notun District Public Relations Offices or Pungro de Assistant Public Relations Office ke virtually inaugurate kurishe. Mokchungla DPRO Office de Program Law Homoi de Edu Tinda Office Kando State Plan la Bitor de rupees 270 lakh bar banana ase. Eku pending dues nathaki kina. Imchandra Effective Governance Nimide Public Relations Kiman Zaruri asi to por highlight kurishe aro IPR staff kan ke imandari bra kam kuribole appeal kurishe tai bra NDPP BJP laga beach milikina sarkar cholabole upor kotha kurishe IPR director Zivino Theono Bram kurishe ke digital responsibilities de department a kam aro zimmedari bishi uthi jaise khas kurigina fake news kan ke rukhabole tai bra officers kan ke hodai active thakibole aro local press clubs logade miligina kam kuribole kurishe even they notun office facilities opor khata presentations be dishe Department used to plan, take up projects and then the schemes. But he used to have so many bureaucratic obstacles in the process, diamond the process, and go to formalities. And therefore it takes time to complete any given project. And then the quality of the project also sometimes compromised. Please continue.
Specifically speaking, when our director was talking about the TBR of his construction is particularly Professor Prakash. At that time, my esteemed colleague, Mr. Tu, advisor from this Nagato, who is land resource, advisor. He's also a land resource. I am the soil with the land. But we are all equal. The proposal about this outright purchase of the property, I immediately get with it. Then you have make the proposal accordingly, and the government has agreed. And then you have like the purchase, right? For the property. So the Department of Information and Public Relations became the landowner of that land. And there should not be any other landowner than the government idea to have already. And in fact, that is the policy of the party. And the loaning was started somewhere in 2010. And we thought that it has to be completed as early as possible. So it was completed. This begins the day. The importance of the role that our office is playing, not so much in our capital state because we are all there, but the role played by our district officers in the remoter and far-flung districts cannot be overstressed because we do have enough information and reporting coming out from the district and the more nearer districts, but the information that is filed, that is collected and disseminated through our officers and staff in the remote districts are very important. And Mokokchung is one of the very, as a progressive state, district, I should say, it is one of the very active and active DPRO, active district, so much so that our DPRO has a lot of work to do. Kohima du Mau Road Sing Korea Karne National Highway to Bon Kuri Dishikushe. Deputy Commissioner Kohima B. Nok Pacham NCS Pra Travel Advisory 1st June 2025 Pra Shuru Kurubule Chanai Dishe. Notice the Kwado Gari Khan Stop Manipur Pra Kohima de Ayakan Kuzama de Rukai Dibo or heavy vehicles Dimapur Ba Ayakan Statue Subzade Rukai Dibo Koigna Chanai Dishe. Public Kange electric poles or conductors Sosode Nachabikushe. Assam's Agriculture Minister Atul Borabra April 22 Pahalgam terror attack day Murai Dia Laga Adil Hussain Shah family visit Kurshe. Kode Assam government on behalf Debra condolence Tibule. The Laga visit Homoide Borabra bereaved family ke rupees 5 lakh check Dishikushe. Daibra attack la global condemnation of government Jawab Upper emphasize Kurshe. Actually, we wanted to see the Honorable Chief Minister of Jammu and Kashmir, but he's not in the station at the moment. But we will see. We'll see Honorable Lieutenant Governor this evening. Definitely, we'll tell him about their. Any wishes. message to the local people here, because we are already also in the state of mourning, sir? Yeah, so we are all one and we should be united. देखिए ये दुनिया का लोग निंदा किया जो घटना
हुई थी और दुनिया एक साथ दिया गवर्नमेंट को, मोदी जी को। हम एक साथ रहना है, एक साथ काम करना है, वही है। Actually, we wanted to see the Honorable Chief Minister of Jammu and Kashmir, but he's not in the station at the moment. But we'll see. Honorable Lieutenant Governor. Guwahati Assam Minister Jayanta Mala Barwado Sunday din state flood situation upper Kota Kurubale officials saw the meeting lishe. Mala Barwa para kuishe ki the flood disaster day kunkan la jan jaishe tekan la khor manuke ex gracia khima rupees 4 lakh dibo koikina. Meeting do Guwahati Municipal Corporation Mayor District Commissioner of Kamrup Sumit Satawan concerned departments bra senior officials or GMC laha councillors kan bra attend kusha. Hilly areas the Bishidangor Barish Girabra, Dibrugarh, Brahmaputra Nodido danger mark crucial. Flood bra 15 districts supported 78,000 upper Manukan Nuksan Nushakoigna officials bra crucial. Barish Girabra Bishijaga flood Kuridishe Jundabra road, train or ferry services ke Diktariani dishe. डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर का ऑफिस में हम लोगों ने पूरा गुवाहाटी फ्लड सिचुएशन का रिव्यू लिया हूं। इस रिव्यू में हम देखा है जहां जहां रिलीफ मटेरियल्स अभी जरूरत है और ज्यादा जरूरत है, सब रिलीफ मटेरियल्स का बारे में हम लोग डिस्कस किया हूं। स्पेशली बहुत जगह में इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, वहां मोमबत्ती भेजने का, मॉस्किटो कॉइल भेजने का, सैनिटरी नैपकिन भेजने का, या तो बेबी फूड वगैरह जो जो जरूरत है, या लोग बाहर नहीं निकल सका उन लोग का घर में जरूरत है, घर में जाके देने का क्या व्यवस्था हो सकता है, ये सब हम लोग आज डिस्कस किया हूं। जो 5 आदमी हमारा 2 दिन पहले गुजर गया था, 500 आदमी का फैमिली मेंबर को हम लोग 4.5 लाख रुपया देने का जो व्यवस्था है उसका चेक आज ही पहुंच जाए, इसके लिए हम बात किया हूं। अभी हमारा पारिषद, हमारा एमएलए लेके वो चेक दे देंगे। दूसरा जो लैंडस्लाइड प्रोन एरिया है उस एरिया Tripura Chief Minister Manik Sahaba Saturday din kuishe ki North East to pura desh te saile economic growth in notun powerhouse hobo. Sahaba itu kota de ekta high level stakeholder consultation meeting Agartala Tripura de loa homoy janashe. CM Sahaba kuishe ki pura region na milikina mehenat kuriya se ekta investor friendly ecosystem banabule. All of dina ke loa Rising North East Investors Summit 2025 New Delhi de umid nakura investment interest rupees 4.3 lakh crore upor paise goigina bi janaise. Sabra Bishwas janaise ki India laga future the North East de basigina ase. Khali Tripura Brabi 64 MOU schema rupees 15,823 crore sign kuruba parise goise. Summit te Poila laga investment mehenat bra 184 MOUs tanishe goise. Tripura do North Eastern Council ke September 2025 de strategic report submit kurubale pabana ase goise. Tripura laga Chitu Hilly State de bishi barish girabra Agartala शहर ला अलग-अलग जगह de flood हुई जैसे especially West Tripura district. Administration kan citizens kan की सुरक्षित जगह de evacuate kurubale nimide measures lushe. Sunday de Tripura Chief Minister Dr. Manik Sahaba flood हुई किना तगा जगह inspect कुशे Chandrapur Pratapgarh aro Borwali ke milai kina. Chief Minister do alak-alak relief camps visit kurishe aro citizens kan logore kotha kurigina pura management ke inspect kurishe. Inspect kura relief camps kan do Daleshwar, Pratapgarh, Borwali, Joynagar, Krishna Nagar aro ward number 32 kan include ase. नमस्ते, आप देख रहे हैं त्रिपुरा की लगातार जो गया 2 दिन गया बारिश है। ये 2 दिन गया बारिश से त्रिपुरा पर एक भयावह जो फ्लड है उनका क्या परिस्थिति हो चुका है। और त्रिपुरा का जो सीएम है डॉक्टर मानिक शाह और जो मेयर है दीपक मजुमदार और जो बीजेपी का जो सांसद है गिरिराज पट्टायत जी, वो मैंने कुछ देर पहले यहाँ पर आए थे। और यहाँ पर आने के बाद जो भी इंसान का ये नुकसान हुआ है उन लोग से गया बातें किया। और यहाँ से गवर्नमेंट की ये तरह से जो भी हेल्प है लोग कर रहे हैं।
एडमिनिस्ट्रेशन ऐसा ही किया बताया या मेयर दीपक मजुमदार और जो लोकल जो बीजेपी का कार्यकर्ता है उन्होंने सभी किया बताया है। और आप लोग देख रहे हैं ये जो पानी है, ये पानी से लोग बहुत ही कष्ट करके यहाँ से जा रहे हैं। और पानी के बहुत सारा ये पानी है। और त्रिपुरा का जो एक डिस्ट्रिक्ट है, एक डिस्ट्रिक्ट से अगरतला पर जो पहले साल जो भयावह फ्लड हुआ था, इस बार भी ये फ्लड हुआ है। और इस फ्लड में जो भी आम आदमी है, जो भी रोटी रोजगार करने के लिए हर पल घर से निकलते हैं, उनका घर से निकलना बहुत ही ये परेशान हो चुका है और इनका बहुत ही ज़्यादा तकलीफ हो रहा है। तो त्रिपुरा का जो गवर्नमेंट है वो हर पल जो भी आम आदमी है, जो भी पुअर पीपल है, उन सभी का हेल्प कर रहे हैं। मेरे साथ जो मेरा जो सहयोगी जो कैमरामैन है करण दास, मैं उनको क्या बोलना चाहूँगा, ये जो इंसान जो भी क्या पानी से जा रहे हैं उनको देखने के लिए। और आप देख रहे हैं बहुत ही कष्ट करके ये जो इंसान है वो मतलब ये जो कि पानी है वहाँ से जा रहे हैं, कोई साइकिल लेकर ये जा रहे हैं। और ये जो बारिश है अगर आज फिर से मैंने होता है, अभी थोड़ा रुका है, लेकिन कुछ बारिश का जो बूंदे हैं वो गिर रहे हैं। अगर ये जो बारिश है अगर इस तरह से जारी रहेगा तो त्रिपुरा पर जो पिछले साल जो भयावह फ्लड हुआ था इस बार भी हो सकता है। नमस्ते, आप देख रहे हैं त्रिपुरा की लगातार जो गया 2 दिन Idaman kata break lo sa ito Nltv. Welcome back viewers, something inside say Nagamese Primetime. Arunachal Pradesh the bishi dangor barish girabra bishi jaga de flash floods or landslides ho jaise. Junubra nochon la jan jaise or rasta, bridges, core or farms kan biya kori dishe. Bishibak Murado East coming or Zero Valley de hoise. Doparijo or Mechuka nishina bishi jaga do flood ho jaise. Rescue teams can come crazy holibi mosam biya hoabra diktari aniti asikusha. Chief Minister Pema Khandubra rupees 4 lakh kimat announced kurishe victim la khor manu khan nimide aru sobke surakshit thakigina nodi landslide prone jaga khan avoid kurigna sarkar la warnings ke follow kuribole kuishe aru bi barish expect kuri ase kuishe aru departments khan high alert te ase kurina janai dishe. Urban flooding हुआ मंदुक खतना एकता पहचान करिब नापारा लाश तो जैक्सन गेट एरिया अगरतला दे सैटरडे राति पानी जमा हुआ दे उड़ी थका पाइसे। इदु घटना बार त्रिपुरा इमरजेंसी प्रिपेयर्डनेस ऊपर सवाल उठाइसे। एकता आई विटनेस पर कइसे कि लाश तो सबसे पहला लोकल्स और दिखिसे और फट इमरजेंसी रेस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम के अलर्ट करिसे। ERSS saga ekta team phat spot e jaigina duita youths bra unconscious manuke pani bra bahar olabole koshish kuri thakise. Edu manuke tani thaga omoido zinda thakise goise kintu emergency medical services dairy puncha bra manu do muri jaise. Edu ghatna piche Tripura de 24 khonda bhitor manu murado duita hoise. Friday dibi ekta manu dubigina murise.
26 khanda barish giri thaga karne southern Assam de rail operations de digdari olaishe khas kurigina Bairagram Dulachera section de flat pani bra railway track bota hoise ekta precautionary measure de passenger ke surakshit kuribo nimide north east frontier railway bra kunuba train cancel or partial cancellation suche koigina alan kurishe June 1 aro June 4 majode hobo train number 55688 Silchar Dulab Cherado June 2 or 3 day cancel train number 55687 Dulachera Silchar June 1 or 14 cancel train number 55690 55689 Badarpur Dulachera Badarpur do June 2 or 3 din cancel or train number 15617 15618 Guwahati Dulab Chera Guwahati to short terminate or short originate Hobo Bairagram Ra or Bairagram or Dulab Chera de June 3 that cancel bo Railway authorities pra passengers ke train la status check kurigina hi birabole anurodh kurise Bishi barish giria karne 3802 manukan affect kurishe aro 883 nishna kor biya kuri dishe Indian Army aro Assam Rifles per rescue operations jari rakhishe 12 landslide state record kuriare duida manu jokom paise aro 64 januar murishe gishe water logging karne operation do key facilities All India Radio Impal or Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences de tagishe West Tripura jagare 2 din pani gira karne sab jagare pani jam hoi jaise aro 1300 family nishna khange bachai loikina sarkar la shelter home de rakhishe Agartala Baldakal aro baki jaga khande pani jam hoi jaise aro itu pani phikabole karne pam khan cholai ase edu karne West Tripura la district administration ba National Disaster Response Force State Disaster Response Force Civil volunteer or alak organizations khange flat hua la jagare kam de lagai dishe Tripura sarkar itu situation apor bishi dhyan pra sai ase or urgent kadam loi ase Tripura Chief Minister Dr. Manik Sahabra social media de public khange government instruction manibule or surakshit thakibule khushe Puducherry Police aro Buragaon Police kan milikina operation kurade Assam bra division ge durishe rupees 54 lakh kimat cyber fraud case a connection de giraftar hoija khando Abbas Ali aro Hajibur Rahman ase official sources hisab division bra Puducherry la ekta resident ke rupees 54 lakh fraud kurishe extensive chanbin aro technical surveillance follow kurigina ekta Puducherry police team kan Buragaon police a madad pra takan ge track kurigina accused ke detain kurishe duda suspects so ida police custody de ase aro Puducherry de further chanbin aro legal proceedings nimide transfer kuribole expect kuri ase authorities kan chanbin kuri ase cyber fraud la network ke duribole Operation Coast Sim Bhitor ekta dangor development de Assam la special task force khan Dubri district police or milikina alak prime suspect ke STF police station case number 2025 la connection de giraftar kurishe accused Mustafa Rahman Sal 29 Mirza Ali Sarkar la chokra ase aro tai Pokalagi Part 3 village la resident ase Tage May 31 de rati de operation kura homoy durishe Red homoy police ra ekta laptop duida mobile phones tinda micro ATM machines ekta biometric device choida ATM cards
11 voter ID cards, ekta Aadhaar card aru ekta PAN card paise. Etu dhurila saman kandu alag illegal activities nimide cholai thakise koise. Rehman la arrest para Operation Ghost sim under day itia sob milai kina 11 jon hoi jaise giraftar hoi jakhan. Authorities kan bishwas ase ki accused dangor network nimide bishi khas role play kuri thakise koikina. STF kan koise ki chanpin de progress hoile updates so dibo koikina aro fraud racket ke pehchan kribole chanpin chuli ase koise. Kaliabor Assam laga Amguri police ra armed dacoits la 5 member ke Purba Lailuri de Pujur de giraftar korise. Gang do Jinjia police station area Bishwanath district de chor kurikina ghurai thaka homoy rukhai loigina turise. Police ra weapons aro gang laga kimti saman de 9mm pistol, 4 live rounds ammunition, 1 magazine, rupees 33,000 cash, 4 mobile phones aro ekta Kukuri chinishe. Ekta Tata Yota gari chor kurubule chulabi chinishe. Authorities were suspects ke hudahudi kuri ase aro investigation shuru kuri dishe. Idaman khata break lo. Welcome back viewers, Sabnian Saise Nagamese Primetime. Manipur Police Anti-Extortion Unit Kamba Saturday din Southern Manipur Day do the active cadres ekta mota or ekta maiki ke kunkan prescribed outfit kanglai yao kana loop Socialist Revolutionary Party brasi takan ge giraftar kurship. Intelligence inputs paikina Impal West District la Wangoi Police Station bra ekta team kan anti-extortion operation launch kurina Karibam Nimai Singh 45K Tala hideout Mutum Piboy para durisha. Suspect ke hudaudi kurigina Kakching District follow up operation nimide lead kurisha. Team kan bra Tingnam Sangeeta Devi 42K Tala hideout Check Sapat Maning Laikai bra giraftar kurisha. Police kan hisab dida giraftar hoija insurgents kan general public private schools kan lori poisa extort kuri thaisha. Operation Sumoy authorities kan ba 4 mobile phones aro 2 Aadhaar cards paise. Seize kuri la saman aro giraftar hoija khan ke respective police stations de di dishe legal proceedings karne. Nagao Ambagan area re search operations jaikena 5 June ge giraftar kuriya chani paise. Operation do Ambagan aro Kawai Mari police para conduct korise. Giraftar kuriya kandu Jahirul Islam, Samim Ali, Omar Farooq aro Sadiq Ali aro Amir Hek ase. Police confirm kuriya re itu gang de Bishwanath Bihali area re Jor kuriya re shamil thakise aro highway robberies bi kuri thake koise. Chanbin shuru kuri dishe. Home Minister Amit Shah bra Sandidin West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee khilaf kuise ki tai bra Operation Sindur khilaf oppose kurise aro Waqf Amendment Act khilaf bra Muslim na vote bank paise.
Shabra itu kotha khando party leaders or workers ke West Bengal de address kura humoi chanaishe aro Murshidabad de chagra ulado state sponsored asikoigna ilzam lagaishe. Banerjee bra labdi nake Prime Minister Narendra Modi aro BJP ke ilzam lagaishe Operation Sindoor bra exploit kuribule koshish kurishe kushe political fighter nimide. वोट बैंक की तुष्टीकरण ने वोट बैंक के लिए पतन की सीमा ये ममता बनर्जी ने पार कर दी। अभी कुछ दिन पहले पहलगांव में पाक प्रेरित आतंकवादियों ने हमारे निर्दोष नागरिकों को, यात्रिकों को धर्म पूछ पूछ कर परिवार के सामने मार दिया। मुझे बताओ बंगाल वालों, वो पाक प्रेरित आतंकवादियों को सजा देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? अरे जोर से बोलो, देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? मोदी जी ने ऑपरेशन सिंदूर किया, ठीक किया या नहीं किया? भाइयों बहनों, हमने सर्जिकल स्ट्राइक करी, एयर स्ट्राइक करी और अब ऑपरेशन सिंदूर कर 100 किलोमीटर अंदर जाकर उनके हेडक्वार्टर को ध्वस्त कर दिया। सैकड़ों आतंकवादी मौत के घाट उतार दिए गए और दीदी के पेट में दर्द होता है। दीदी, इतना दर्द बंगाल का यात्री जब वहां मारे गए तब किया होता तो ठीक था। उस वक्त कुछ नहीं बोला और मोदी जी ऑपरेशन सिंदूर कर यहां आए तो एक घटिया सा राजनीतिक बयान देकर ऑपरेशन सिंदूर का विरोध किया। मैं आज ममता दीदी को कहने आया हूं, आपने ऑपरेशन सिंदूर का विरोध नहीं किया। आपने इस देश की करोड़ों माताओं बहनों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ किया है, खिलवाड़ किया है। और मैं बंगाल की मातृशक्ति को भी अपील करने आया हूं, आने वाले चुनाव में ऑपरेशन सिंदूर पर सवाल उठाने वाली ममता जी को सिंदूर की कीमत बंगाल की माताएं बहनें जरा समझा दे, सिंदूर का अपमान करने का क्या मतलब होता है। भाइयों बहनों, आगामी चुनाव में यहां बैठे हुए सभी मंडल के पदाधिकारियों का मेरा विनती है कि बंगाल का चुनाव सिर्फ बंगाल का भविष्य नहीं तय करता है। बंगाल का चुनाव देश की सुरक्षा के साथ जुड़ा हुआ चुनाव, क्योंकि ममता बनर्जी ने हमारे देश की सीमाओं को बांग्लादेशियों के लिए खुला कर दिया है। इनके आशीर्वाद से घुसपैठ हो रही है। मुझे बताओ मित्रों, घुसपैठ रोकनी चाहिए या नहीं रोकनी चाहिए? जोर से बोलो, रोकनी चाहिए या नहीं रोकनी चाहिए? क्या दीदी रोक सकती है? जोर से बोलो, रोक सकती है? ए भाईपो, रोक सकते हैं क्या? घुसपैठ केवल और केवल कमल फूल की सरकार रोक सकती है। तृणमूल के सांसद मुझे संसद में पूछ रहे थे कि बीएसएफ क्या कर रही है। अरे ममता दीदी, हमने आपसे भूमि मांगी है, पूरी भूमि दे दो, बाढ़ को समाप्त हो जाने दो, एक परिंदा भी पैर नहीं मार पाएगा, परिंदा भी पैर नहीं। आप जानबूझकर बॉर्डर पर भूमि नहीं देते हो क्योंकि घुसपैठ चलती रहे, आपकी वोट बैंक बढ़ती रहे और आपके बाद आपका भतीजा भी मुख्यमंत्री बनता रहे। मुर्शिदाबाद में अभी हिंसा हुई। हमारा गृह मंत्रालय कहते कहते थक गया कि बीएसएफ को बुला लीजिए,
हम नहीं बुलाएंगे, क्योंकि बीएसएफ आती तो हिंदुओं की रक्षा करती। फिर हमारे कार्यकर्ता हाई कोर्ट गए, हाई कोर्ट के ऑर्डर पर बीएसएफ आई और हिंदुओं को बचाने का काम किया। ममता जी, आपके नेताओं ने वो बीएसएफ को गाली बोला और आपके नेता वहां खड़ा रहकर दंगाइयों की हौसला अफजाई करते रहे। मुझे कहने में कोई झिझक नहीं है, जिस प्रकार से बंगाल सरकार के मंत्री इस दंगों में शामिल थे, ये स्टेट स्पॉन्सर दंगा था जिन्होंने हिंदुओं को अन्याय किया है। मस्जिदों के इमामों को वेतन देना शुरू किया, कोर्ट ने रुकवा दिया। बांग्लादेशी और रोहिंग्या उनकी मदद से घुसपैठ कर रहे हैं। राम जन्मभूमि के भूमि पूजन के दिन सद्भावना जुलूस के नाम पर नाटक किया। दुर्गा पूजा का विसर्जन पोस्टपोन किया। मुस्लिम कर्मचारियों को रमजान में आधे दिन की छुट्टी दी। केरला स्टोरी पर प्रतिबंध लगाया और हाजी नूरुल इस्लाम को टीएमसी का टिकट दिया। और अंत में सबसे बड़ी बात, मुस्लिम वोट बैंक को खुश करने के लिए ममता दीदी आपने ऑपरेशन सिंदूर का भी विरोध किया। कार्यकर्ता भाइयों बहनों, मुझे बताइए, ये तुष्टीकरण बंगाल में चलने देना है क्या? जोर से बोलो, चलने देना है क्या? आज संकल्प कर जाइए कि 2026 में ये ममता बनर्जी की सरकार को मूल समेत उखाड़ कर हम फेंक देंगे। मूल समेत उखाड़। वोट बैंक की तुष्टीकरण ने वोट बैंक के लिए पतन की सीमा ये ममता बनर्जी ने AIMIM चीफ असदुद्दीन ओवैसी ब्रा पाकिस्तान के क्रिटिसाइज कुछ इंडियन डेलीगेशन ब्रा अल्जीरियस विजिट क्रिया हमैदे जुन्दु एपिसेंटर ऑफ takfirism कोइगना एक्यूज कुछ ताइब्रा टेररिस्ट जकीर रहमत लखवी निशिना खान ला ओपोरबी कंडेम कुछ ओवैसी ब्रा टू ग्रुप कांडर रिलीजियस सैंक्शन असे कोइगना बिलीफ क्रिए से कोइगना एम्फसाइज कुछ कुदे ताइब्रा आर्ग्यू क्रियारो इस्लाम कारने मिस इंटरप्रिटेशन असे Dalaga remarks to Pakistan by cross-border terrorism के expose ग्रुपले इंडिया लगा broader diplomatic effort एकता से कुछ They believe in fact they believe that they have a religious sanction which is completely wrong. Islam does not allow killing of any person. And that, unfortunately, that is their ideology which they have been promoting, perpetrating. The terrorist groups like LET, Jaish-e-Mohammed in Pakistan, they are from Pakistan, but ideologically they are very close to Daesh and Al-Qaeda. In fact, LET was also collaborating and helping Al-Qaeda. So the lessons we have learned is that there should be no tolerance to terrorism. Anyone who picks up arms is a terrorist. We will not allow any space to be given to any terrorist. And that is why we have come here to request the Algerian political leadership to help India in bringing back Pakistan in the FATF grey list, because Algeria is a member of FATF. The countries which we have gone, whether it is Bahrain, Kuwait and Saudi Arabia, the whole Middle East and North Africa, this has been a request that unless and until we bring Pakistan back in grey list, because you see, terrorism survives on one ideology, second is money. So you have to counter them on these 2 points. Ideology
You know very well, you have seen the Black Decade. Even South Algeria, you still have some problems. So, on that point, we are together. And I think so if Algeria and India work more together, and of course, there is always, we are human beings. We have to learn lessons. It's not that you know everything, I know everything. So of course, India will definitely, our leadership will share your experiences. But the end of the day, unless until you tackle them on ideology and the financial part, once you bring Pakistan back in grey list, we will definitely see decrease of terrorism in India. We will definitely see killings coming down, because the experience of 2018, wherein Algeria and other countries have helped India. For example, let me quote you what I am saying to corroborate what I have said. We had our Mumbai, which we call famously 2611. Our Indian investigators went to Pakistan, gave them DNA samples, and because of this brave sacrifice of the Mumbai police, we could catch alive one terrorist called Ajmal Kasab. The arms which he was carrying, the bullets which he had, the grenades which we had all the Pakistan markings over it. So our investigators went to Pakistan, gave evidence of whatever they wanted, gave them recorded statements of witnesses. But you know what happened? Pakistan didn't went ahead. And in fact, there was this one terrorist called Zakiur Rahman Lakhvi. No country in the world will allow a terrorist who's facing a terror charge. He gave birth to a son while sitting in a prison. So when Pakistan was put in grey list, immediately the trial progressed. There was one mastermind of 2611 called Sajid Mir. He was the main brain behind of telling David Headley to change his name from Dawood to David Headley. Pakistan was denying the Indian investigators that no, Sajid Mir is dead. There was an important meeting in Germany. Pakistan came forward and said, yes, Sajid Mir is alive. So dead people become alive in Pakistan only because of FATF grey list. So if we bring back Pakistan in FATF grey list, we would request you, your leadership, to please help us in saving lives, humanity, because if this terrorism, it increases in the form of ideology, in the form of finance, which they get from illegal sources, this is a grave threat to humanity. And Pakistan believes in destabilizing in India. You see, it's not only a question of South Asia. When we are the fourth largest economy, what will happen? Do you want all these carnage to spread to different parts of South Asia? No. So it is in the interest of world peace and to control Pakistan, which is the main sponsor of terrorism, it has to be brought back in the FATF grey list. And also, Algeria is a contributor to UN counter-terrorism initiatives. And it is promoting guidelines on terror finance. So we hope that we have a common enemy in form of terrorism, in form of ideology. And that is why our government has sent us to your great nation to please put forward these viewpoints. And I'm sure that, when the time comes, your leadership will rise to the occasion and bring back Pakistan and FATF. And also you have seen that India has been a great supporter of Algeria, and we continue to support Algeria. Bilateral trade is good. But the important point which all of us have come, despite being from different political backgrounds, despite being completely opposed to each other in India, we have come here to put forward our viewpoint so that the Algerian political leadership would appreciate, understand, and help India in bringing Pakistan.
Union Minister Sarbananda Sonowal June 2 shuru kurikina Norway और Denmark de 5 दिन निमित्त official visit करुबो कोदे senior officials और delegations और private sector representatives kange lead kurikina. इधर trip लगा main मकसद maritime ties मजबूत बनाबले और sustainable shipping de opportunities kan explore करुबले. Norway de do Sonowal Oslo de North shipping even de हिस्सा लबो कोदे ocean de high-level meeting address kurikina. Taido green ports, alternative fuels or maritime training kan upper kotha kurubli, Norwegian officials or industry leaders kan lok probably be scheduled kurikina ase. Denmark tido minister to India's maritime growth karni Copenhagen business school students kan lori engage thakibo kushe. Idu piche de key highlight to Denmark's trade minister lori memorandum of understanding be signed kurubo. At the first International Air Transport Association annual general meeting, our World Air Transport Summit, Sunday in New Delhi, de Bharat Mandapam Bra officially shuru huishe. Even though India de 42 saal pichire wapas aishe or June 3 dak lobo. IATA the country director for India, Nepal or Bhutan Amitabh Khoslabra Taido bishi excited ase Daiba confirmed Kurishe ki Prime Minister Narendra Modi bra Monday June 2 day keynote address dibule ase our Minister for Civil Aviation K Ram Mohan Naidu bi thakibo. Summit bra 1,700 opor delegates kun kan so desh bra se daikan ge tanishe jun kan airlines or kisim aviation ecosystem de stakeholders ase. We are really excited to have the IATA AGM. IATA is the International Air Transport Association. The AGM comes back to India after a gap of 4 decades. It's after 42 years. And we are extremely delighted that in line with the significance of the event, we will have Prime Minister Honorable Mr. Narendra Modi delivering the keynote address, together with the Honorable Minister for Civil Aviation as well. We have over 1,700 delegates from all across the world, includes airlines and many of the other players in the aviation ecosystem who are participating, delegates from over 100 countries. And IATA has also updated its reference to India. It is now the 3rd largest aviation market in the world. So given all of these developments, the significance of Indian aviation, the emergence of stronger airlines, development of airport infrastructure, it is really opportune that we will have Prime Minister Mr. Narendra Modi delivering the keynote. So we're seeing the emergence of a stronger aviation sector in India. As I mentioned, on the back of emergence of stronger airlines within the country, the growth of connectivity, the growth of the network that Indians can connect to the rest of the world, to other parts of the country. All of that is significant, and we are also seeing significant increase in the airport infrastructure as well. So it gives a good foundation, a base on which India to build further and carry on from having been the 4th largest to now becoming the 3rd largest aviation market in the world. I think the trajectory is indeed right. India is one of the 3rd largest aviation ethanol producers and consumers, which makes it, equips it well for development of SAF, both production as well as consumption. The production itself had been missing till now, but we understand from our discussions with some of the oil companies in the country that we are looking at Indian SAF produce coming about in 2026.
for the start of production and the availability of that for the airlines. You know, the value of aviation report that ADA publishes, that has some significant numbers with regard to the jobs that aviation and the broader ecosystem provides. But beyond the nominal or the numbers, I think air connectivity also is responsible for many intangible benefits, which is, you know, there is, like I mentioned, a direct correlation between the levels of air connectivity of a country, in this case India, with our competitiveness, productivity, investment, tourism, trade, all of those, which is Uttar Pradesh MLA Abbas Ansari do gangster thakia politician Mukhtar Ansari la bacha asibiship. Tage 2 saal karne jail te rakhishe defense lawyer Daroga Singh do Indian Penal Code section 189 under the book kurishe guship. Abbas Ansari do 2022 saal de election jitikina first time MLA huship. Mukhtar Ansari do cardiac arrest ba Uttar Pradesh March 2024 de Mura jani paiship. 5-time MLA Mao Sadardo 8 cases supported September 2022 de life sentence kurishe guship. फैसला जो था वो एक मुकदमा यहाँ 97 सन 2022 कोतवाली नगर में कायम हुआ था और उसमें जो मुकदमा कायम हुआ था वो 171 506 IPC में था, लेकिन पुलिस का मुकदमा होने के कारण उसमें बढ़ोतरी करके 186 189 और 153A में बढ़ोतरी हुई। उसमें चार्जशीट भी आई, चार्जशीट का ट्रायल हुआ जिसमें 6 गवाह परीक्षित हुए और न्यायालय ने यह पाया कि मुख्तार अंसारी उसमें कहीं न कहीं से उनका अब्बास अंसारी का उसमें इन्वॉल्वमेंट है और उन्होंने 2 साल की सजा किया। लेकिन इस आदेश के खिलाफ हम लोग सेशन न्यायालय में जाएंगे और अपनी अपील दाखिल करेंगे और वहां से हम चाहेंगे कि इस आदेश को सेशन न्यायालय निरस्त कर दे, रद्द कर दे। जमानत मिल गई है? जमानत मिल गई है। कितने हजार की जमानत? जमानत तो 20,000 की मिली है और टेम्पररी जमानत है, रेगुलर जमानत तो सेशन न्यायालय ही करेगी। ये विधायकी पर क्या असर पड़ेगा? विधायकी पर अगर स्टे कर देती है तो कोई असर नहीं पड़ेगा, नहीं तो इसके बाद लीगल मामला है, ऊपर जाएंगे देखेंगे। Mukhtar Ansari la chukra bacha Abbas Ansari to Uttar Pradesh Legislative Assembly la member bra disqualified kuri dishe hate speech case de 2 saal jail sentence hoja nimide. Abbas Ansari do saal 2022 de first time MLA hushe Mao Sadar Assembly seat jitigina SBSP ticket Samajwadi Party late alliance pitode. Seat to ita vacant declare kuri dishe. Law hisab kun MLA 2 saal no hilibi itu upper sentence to taken ke suspend kuri dibo. SBSP do itia Bharatiya Janata Party led coalition government la LES aro party la president do state cabinet minister se. SBSP chief Om Prakash Rajbhar bra Sunday de koishi ki court bra judgment honai she koikina. Abbas Ansari laga disqualification piche SBSP khan 5 ta MLAs takibo 403 members majode. Uttar Pradesh legislature laga website hisab 18th legislative assembly de dusra disqualified MLAs kandu Azam Khan Samajwadi Party, Abdullah Azam Khan SP, Haji Irfan Solanki SP, Vikram Singh BJP, Aro Ram Dular BJP ase. Prosecution hisab jai laga last assembly elections day Abbas Ansari kun SBSP candidate nimide contest kuri tagishe taiba March 3 2022 de Paharpur ground de public meeting amoy Mao administration gave dhamki dishe ki elections kadomoy japiche takan ge lesson hikabo kohina. Abbas Ansari laga baba Mukhtar Ansari do March 2024 de Uttar Pradesh laga ekta hospital de heart attack pra murishe. Mukhtar Ansari do 5 bar MLA tagishe kun saal 2005 pra jail de tagishe aro 60 upper criminal cases face kuri tagishe. Tage Uttar Pradesh laga alag courts pra 8 cases de sentence kurishe. Mandya jaga
Laga Mandya Institute of Medical Science Hospital Day Saturday Rati Day Neloru Bostila 7 Sal Maiki Sanjana Tiles Pra Laga Upor Giri Jaina Theng Day Chort Lagina Hospital Day Porti Kurisha 3 दिन ट्रीटमेंट पिछले तला हालत और बिया होइना मुरी जाइशी गुशे और इतु कारणे मेडिकल नेग्लिजेंस सपोर्टे प्रोटेस्ट शुरू कुरिशे गुशे प्रोटेस्टर खान डॉक्टर खान पर एक्शन लबले कारणे मंगी आसे और मिनिस्टर और डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर के भी इंटरवेन कुरिबोले आसे संजना लगा अमार रंशीदा दो बिशे मन दुखते थागिशे सुपरिटेंडेंट पुलिस मल्लिकार्जुना बालदांडी कुशे बालब्रा पूछताछ कुरिबो कारणे बॉडी दो मैसूर दे पोस्टमार्टम कारणे बताई दिशे और एकता मेडिकल टीम भी इन्वेस्टिगेट कुरिबले बनाई लुशे गुशे Welcome back viewers, Aviation in Nagamese Primetime. Russia Biryang's Jagade May 31 Rati 10:50 p.m. day ekta road bridge giri jashe or bridge la debris by the passenger train upor girishe. Jundu Vyoginichi Pilshino section de bra jai takishe kushe. Either train do Klimov pra Moscow Ukraine border osor de jai thagade kushe authorities kan bra loishi ki illegal interference was suspect kura karne investigation chuli ase kushe. Governor Alexander Bogomas kushe ki 44 manu hospitalized hoina ase jundu majode ekta bacha serious condition de ase aro 22 manu outpatient hisab ra treatment kuri ase. Kursk Russia de aro alak incident de ekta freight train bridge gira homoy de damage hoise gushe aro ekta driver injured hoise gushe. Idu duida do hadsa do ekjon logo connect ase na nai itu do saf hua nai kushe. Moscow kushe ki mande de Ukraine logo Istanbul jaga de bra kotha kuribole ase. Idu khobor kan lagina Nagamese Primetime ete khatam kuri ase aro tinishina news updates pai thakule sai thakibin Nltv.